M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye lero loweruka pa 19 Julayi. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Exodo mutu wa 12 ndime ya 37 kulekera 42. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Daniel Rayton Mphwanyeke kuchokera ku St. Anthony Parish mu Archdiocese ya Cape Town mdziko la South Africa. Ndipo uthenga ndi monga adalembera Mateyu Woyera mutu wa 12 ndime ya 14 kulekera 21. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Julius Dokowe a St. Patrick's Missionary Society SPS kuchokera ku Christ the Redeemer Parish Kapsoya mu Catholic Diocese ya Eldoret mdziko la Kenya. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Exodo. Aisraeli adanyamuka ulendo kuchokera ku Ramsesi kupita ku Sukoti. Anthu amuna adalipo 600, osawerenga akazi ndi ana. Padalinso gulu lalikulu la anthu ena, ndiponso nkhosa, mbuzi, pamodzi ndi ng'ombe zomwe. Adaphika mitanda ya buledi wosafufumitsa, waufa wokandiratu, womwe adachoka nayo ku Igupto kuja. Ufa wa buledi wokandiratuwo udali wosathira chofufumitsira, chifukwa adali atapirikitsidwa mwadzidzidzi ku Igupto kuja. Padalibe nthawi yophikirwa chakudya chawo chakamba. Aisraeli adakhalako zaka 430 ku Igupto kuja. Pasiku lomwe zaka 430 zinkatha, magulu onse achauta adachokako ku Igupto. Usiku onse chauta adachezerwa kutulutsa Aisraeliwo mdziko la Igupto. N'chifukwa chake usiku umenewo ndi wopatulikira chauta pa mibado yonse, kuti ukhale usiku omwe Aisraeli onse ayenera kuchezerwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu mthenga wabwino monga adalembera Mateyu Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Afarisi aja adatuluka nakachita upo kuti apangane njira yophera Yesu. Yesu atamva za upowo adachokako kumeneko. Anthu ambiri adamutsatira, ndipo iye adawachiritsa onse amene ankadwala. Koma adawalamula kuti asakamuulule. Adachita zimenezi kuti zipherezere zimene Mulungu adalankhulitsa mneneri Yesaya kuti, nayu mtumiki wanga amene ndamsankha, ndimamkonda ndipo mtima wanga umasangalala naye kwambiri. Ndidzayika mzimu wanga mwa iyeyo, ndipo adzalalika za chilungamo kwa anthu a mitundu ina. Iye sadzachita makani kapena kufuwula. Palibe munthu wodzamva mawu ake m'misewu ya m'mizinda. Iye sadzatsiriza bango lothyoka, nyale yofuka sadzayidzimitsa, mpaka atapambanitsa chilungamo. Ndipo anthu akunja adzamdalira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, tsiku la lero tiyeni tisinkhesinkhe
za moyo ndi utumiki wa Ambuye Yesu, monga mmene tamvera mu uthenga wa lero. Kuti Ambuye Yesu atachiritsa anthu adawalamula kuti asamulule. Zimenezi zidali kupherezera zimene mneneri Yesaya adanena za kukhudza kwa mtumiki wa Ambuye, mpulumutsi wolonjezedwa uja. Ndikufuna kwambiri kuti tipereke chidwi pa mawu akuti iyeyo sadzachita makani kapena kufuula, komanso kuti iyeyi sadzatsiriza bango lothyoka, nyale yofuka sadzayizimitsa. Tikang'ana moyo wa Ambuye Yesu mu utumiki wawo wa tsiku ndi tsiku, Ambuye Yesu adalimbitsa mtima anthu amene anali ofowoka mtima kuti ataya chikhulupiriro. Adachiritsa anthu a nthenda zosiyanasiyana. Adapereka chiyembekezo kwa anthu amene anataya mtima. Inuyo ndi ine ngati Akhristu, anthu akationa, kodi ndife anthu owalimbitsa mtima kapena timawatayitsa chikhulupiriro? Akuti Yesu sadzatsiriza bango lothyoka, koma adzalithandiza kuti likhale lowongoka. Anzathu akafowoka ku mpingo timatani? Anzathu akagwa masakramenti timatani Akhristu anzanga? Anzathu akalakwitsa timatani? Ambiri mwa ife timakhala akazitape pa machimo a anzathu, pa zofowoka za anzathu. Ndiyetu kilikili kuthamanga kwa abambo mfumu kawauza kuti auje aja, koma chonsecho tsiku limodzi lomwe simubwera kudzala pa machimo anu ku sakramenti la chilapiro. Timakondwera anzathu ngati akupeza mavuto kuti ife tipeze udindo. Tikumbukira ngakhale tili ku seminare amapezeka anyamata ena amene safuna anzawo kuti akhale ansembe. Ndiyetu kalikonse kakang'ono wachita kilikili kuthamanga kwa ansembe kukawauza kuti Julius wapanga zakuti, Julius anali ndi wakuti pakuti, kodi Mulungu adayitana inu kuti zimenezo muzikanenera anzanu mabodza? Tiyeni tiphunzire kuthandiza anzathu mu zofowoka zawo. Tiwapatse chikhulupiriro, tiwalimbitse mtima, tiwapatse masomphenya kuti akhale ndi chikhumbokhumbo chakukhala moyo uno molimba mtima. Kanchimodzimodzi kundale, pamene mtsogoleri wa dziko zinthu sizikuyenda bwino, tiyeni ife amene tili ndi kuthekera kuwathandiza apresidenti kuti azindikire kuti ku dziko ku zinthu zili bwanji. Chifukwa kawirikawiri tikakhala pamene paja timaoneka ngati mwina tikuchitira zinthu mwadala, komayi sidala ndi information imene munthu wamkulu imatha kumupeza. Tikhale anthu achikondi, tisasocheretse anzathu mwadala ndi cholinga chakuti ifeyo tipeze dipo kuti ntchito yathu ipitirire kuyenda. Koma tiyeni tigwire ntchito mwa chilungamo, titsatire chitsanzo cha Ambuye Yesu chimene akuti Ambuye Yesu adzachita zimenezi ndipo akuchitabe mu mpingo wake, kuthandiza anthu osauka, kuthandiza anthu ovutika, kukhala liwu la anthu amene alibe liwu, kuwamenyerera ufulu mpakana chilungamo chitapambana. Ndipo zonse zimene zikuchitika anthu sadzatopa amene Mulungu adatuma mpakana chilungamo chitapambana, ndipo anthu akunja onse atamudziwa Mulungu ndi kumulandira Mulungu.
m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.